na siga Moniti, na ika27 ni siga ni vula oqo ko Janueri. Ia eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku ni noda veitokoni tiko vei keda ena vuku ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani taleitaka tiko na noda dau mai rogoca e dua na italanoa ni noda sere vou ena kena vakamacala ena veibogi kece sara. Me vaka ni da dau nanamaki wale mai kina vei kemuni kece sara na veiwekani. Ia, bogi nikua, da marau vakalevu ni dua tale na sere tiko qoka me na tavoca yani vei keda ena yakavi vinaka edaidai, vakatale ga kina na italanoa ni sere kei na kena ivakamacala ni matasere. Dua na matasere vou, ia era lagasere tiko kina e dua na cauravou kilai levu tale ga ena buturara ni lagasere ena noda vanua. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani sa duavata voli mai ena vuku ni nodaru live ni Viti FM Facebook Live ena yakavi vinaka edaidai, e. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, rogoca dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Mo rawa ni oka ena vuku ni veisisivi ni dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni bula vinaka tale na wekaqu ni sema tiko mai qori ena Viti FM TikTok Live. Vakatale ga kina ena YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni nodaru live ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka taucoko na veiwekani sa duavata voli mai ena yakavi bogi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Juliet Margaret Kaci. Hola. Bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai, vakatale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Rogoca dua nomu like, sere tarava qori me qai vatavi keitou na qoroqo tiko qo e Sakoca, o Paula ga vata kei Luke. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, rogoca. Tovolea mo siko na Viti FM Facebook page, raica kina nodaru live ni sere vou ena yakavi bogi vinaka edaidai. Okay. Daru sa na deva sara mada na nodaru sere vou ena yakavi bogi vinaka nikua, daru na rogoca kina na matasere o ratou na Cewa ni Delana. Cewa ni Delana e vakatokayacataki tiko na matasere qoka ena loma ni dua ga na vuvale, o Nalawa. Vuvale Cabealawa, vuvale Cabealawa kei na koro o Sueni. Tikina o Koroalawa, yasana ko Cakaudrove. Vakayacataki tu kina na matasere qoka. Ka vakatale ga kina vei kemuni kece na veiwekani na sere qoka e lagasere tiko kina kena iliuliu tiko Ioane Tulagi. E cauravou qoka kilai levu tale ga ena buturara ni veivakamarautaki. Vuqa tale na nona sere e vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. Ni bera mada na vakabula tiko vei Marica Watiri. Bula sia, matava ki Viti ena re, bula vinaka qo i Savusavu, Tevita Koroi, bula vinaka qo i Delainabua. Kei Atonio Batinitabo, dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatale kina na vakabula tiko ena vuvale eratou sema vakayawa sara tiko mai. Na draiva ni GS 250 Tokusa Levu La, pick up tiko mai qoka i Koronivia, Lokia Koronivia, Wainibuku. Bula vinaka Wex, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale kina ratou na vuvale. Ratou sema tiko mai qoka ena Heaven High, na Savu mai Bua, ka yaca ni matasere tiko qoka, yaca ni sere qoka, eda na rogoca bogi vinaka nikua, o Nasavu. Vakatokayacataki tiko me yacana o Nasavu. Ia na yalewa rau a veidomoni vata kei na boy qoka, cauravou qoka, e yalewa vasu ga ena koro ko Dogoru. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ena yakavi vinaka edaidai. Okay, qo na italanoa ni sere Nasavu. Rau tekivu tu na veitalanoa mai ena vula ko January 2023, na ika26 ni siga ni vula January 23, rau tekivu veitalanoa kina o cauravou ni Nasavu mai Bua qoka kei na yalewa vasu ni Dogoru qoka. Sa bau qoka na veikilai mosimosi. Sa mau cokona sara tiko mai na nodrau veitalanoa, kaukauwa tiko na nodrau veikilai. Ia rau se bera vakadua ni sota, rau veikilai ga ena volamata. Na levu ni nodrau a veimositi voli ena vuku ni nodrau veitalanoa, e dua na ka mosi tiko e loma qoka ni a cauravou qoka ni Bua kei marama, gone yalewa qoka ni Dogoru, vasu ni Dogoru. E rau se bera tiko mada ga ni sota. Qo na ka e yaga kina na volamata, ni rau veirai tiko ga ena volamata. Dau vakabebi ga mai, e vakabebi yani, va video call ga mai, sa video call yani. Ia, na kakua ni nodrau a veitalanoa. Sa tukuna o matagane me sa sereka na nona vakamoi kei Viti. Io, sa tukuna o matagane me sa sere na nona vakamau i Viti, i kei Viti o yalewa. Yalewa e vakawati tiko ena koro ko Natua, Dreketi, Macuata. A mani yaco na kerekere ni tagane me sa na sere na ka na nona vakamau. O yalewa e vakamau tale tu ga o yalewa. Sa rau dui vakamau ruarua tu, rau sa qai veidomoni tiko rau na rua qoka. A nona vakamau o yalewa, ni sere oti sara tu ga, sa qai sega ni kauwaitaki yalewa mai o tagane. Kerekere mo cauravou vei goneyalewa, kevaka ni o vinakata me tomani tale tiko na nodaru veitalanoa, o iko mo sa sere vata kei watimu. Baleta iko se vakawati tu, na kakua ni daru veidomoni, noqu domoni iko sa vinakata, o iko mo sa sere kei watimu. Ia, na gauna sara ga, na gauna sara ga sa sere kina o goneyalewa. Sa qai sega ni kauwaitaki yalewa tale o tagane. Yacova mai na vula o Okotova 2013, sa kerekere mai o yalewa vei Ioane Tulagi me bau volata dua na sere me baleti tagane. Mani solia kina na nona gauna o Ioane Tulagi kei na itaukei ni taledi me rawa ni bulia na sere oqo me vaka ni sa kerea o goneyalewa me sa volai mada e dua na sere. Yalataka o tagane me rau sa mai vakamau ena vula ko Diseba. Yaco mai Viti o tagane, lako sara mai o tagane, ratou mai vakatawase e Lautoka. Oqo sa lesu tale o tagane mai Levani, lewe ni matasere ga i liu o Ioane Tulagi, Ioane Lutua, Jemesa Veitaki, Lorosio Makaka. Sere oqo sa vata yaco mai bibi vei, tiko mai Levani, mai Bua, Nasavu mai Bua. Oi, gole mai o cauravou me rau mai vakamautaki goneyalewa wale ga. Oti a mani lesu tale. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, yacova mai na vula o Okotova, sa kerea mai o goneyalewa ni sa rui dua na toka vakalomalevu e cakava na cauravou oqo. Kaya vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni sere da rogoca sara mada ena yakavi vinaka nikua. Talanoa ni sere mai vei ratou na Cewa ni Delana, talanoa ni sere kei Nasavu ena yakavi vinaka edaidai. Isa na bula ni kovoro, au lako curuma, ni mai bucini nodaru, mai veikilai kina. Malevani na vanua o tiko mai kina, tola matavu ni nodaru, mai veikilai kina. Toso tiko nodaru veikilai, e kivuga sa matata ga. Yaco na gauna o sega ni kauwai mai. Dua na yabaki sa rui yawa. Tuturu tu na wai ki mata. Ina vaka na vanua lesu tu i vale. Sa na sega ni raica na matamu. Noqu itatau mo qai nanuma, nomu butubutu rua, me kua ni yaco veikarua, meu na qai drava vakadua. Dua na yabaki sa rui yawa. Tuturu tu na wai ni mata. Ni na vakanananu lesu tu ki vanua levu. Sa kopikopi vata. Boy, same story, same concept, almost everything. But they just can't beat the original. Wananavu ga vei au na Viti FM vakadua. Io, dina saka tu na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na gauna sa kerekere mai kina goneyalewa. Kerekere mo cauravou vei goneyalewa, isa, o iko mo sa sere. Mo sere vata kei na nomu vakamau, me rawa ni vei kedaru daru vakamau. Na gauna ya, sere oti sara tu ga o goneyalewa. Qai kila goneyalewa ni o cauravou sa sega tale ni qai kauwaitaki koya tale mai. Sa qai vakasamataka goneyalewa, isa, e o koya se kua ga ni sere ena nona tukuna mai na cauravou qoka. Ia, oti e rua na yabaki. Sa mani rau veitalanoa tale tiko, oti e rua na yabaki, sa qai gole tale mai Viti na cauravou qoka me rau mai vakamau vata kei na yalewa ga a kerea mai kina me veisere rawa ni bera ni rau vakamau. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena daru italanoa ni sere na sau. Italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Marautaka, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Paradise Beverages ena nomu veivatayaka na ka ni gunu totoka qoka na Joski.